I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that thing. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jidan Saputra, Pak. Saya ingin bertanya Bapak, tapi alangkah baiknya saya mau perkenalkan dulu Pak, nama Bapak. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abi Ali. Saya bekerja di Rumah Sakit Prima Husada Cipta Medan, Lawan. Oh iya Pak. Sebelumnya saya ingin bertanya kepada Bapak. Kawan saya kan ada Pak, udah batuk, dia udah selama 2 minggu dia batuknya Pak, ibaratnya Pak. Jadi batuknya nggak sembuh-sembuh ibaratnya gitu Pak. Jadi udah ada pemeriksaan di dokter gitu ataupun di klinik? Udah ke klinik sih Pak, tapi cuma dikasih obat gitu aja Pak. Dia udah 2 minggu dia batuknya. Iya Pak. Sama jadi nggak ada perubahan pun. Nggak ada perubahan sedikit pun Pak, tetap gitu aja batuk-batuk gitu Pak. Tapi saya mau tanya sedikit ya di masalah ini juga. Dianya kalau dia istilahnya tidur gitu ada keringatan gitu, batuknya istilahnya kalau dia batuknya panjang ataupun kering ataupun apa gitu, ada dahak. Kering Pak batuknya Pak. Terus gatal Pak. Ada demam. Demam nggak ada Pak. Jadi berarti belum ada istilahnya kalau memang foto gitu belum ada lah ya. Belum ada Pak. Foto torak. Iya. Itulah makanya saya hubungi Bapak mau untuk, kan Bapak kan bagian radiologi kan Pak, ibaratnya di rumah sakit sana kan Pak. Jadi ibaratnya kayak mau CT scan lagi biar lebih pasti lagi dia Pak penyakitnya Pak. Biasanya sih bukan CT scan, dia foto torak namanya, itu radiologi. Kalau CT scan itu udah mendetail kali. Kalau namanya foto itu aja sekedar melihat dia torak. Kalau bisa pun dia kalau udah siap foto torak ada hasilnya memang dia sakit tuberkulosis atau TB, nah itu dianjurkan juga dia periksa dahak. Itu tampung sputum namanya kan gitu. Dia diambil pagi hari, siap bangun tidur batuk langsung berdahak, itu yang diambil. Itu biar diperiksakan kan gitu. Biasanya sih kalau seperti itu dia bisa ke puskesmas pun bisa. Sekarang ada pengobatan dia gratis. Dia selama 6 bulan itu ada pengobatan gratis. Pengobatannya itu minimal itu ya 6 bulan dan gitu. Itu pun 6 bulan belum tentu istilahnya tiap hari makan obat. Memang tiap hari makan obat. Kita ada obatnya jenisnya itu satu macam aja, satu macam, tapi kalau lihat berat badan dia berapa kan gitu. Makanya saya tahu dulu saya petugas untuk penanganan TB, makanya saya bilang seperti itu. Penyebabnya biasanya itu gara-gara apa Pak? Kalau penyebabnya itu satu ya, daya tahan tubuh dia kurang. Yang kedua istilahnya lingkungan lah. Lingkungan itu kalau memang dia ada di situ, sekitar situ ada batu, bisa kan menular. Ibaratnya kalau batu itu seharusnya dia kalau memang udah sakit itu dia pakai sapu tangan. Kalau dia berdahak itu dibuang di kloset ataupun di tempat apa gitu, buangan yang tertentu lah, jangan asal aja, karena kuman itu cepat berkembangnya di yang lembab. Kalau lembab itu tahulah sendiri kan, kasur kita nggak kita jemur, itu minimal, makanya dianjurkan itu minimal ya, itu seminggu sekali kita buka semua jendela, semua kita bersihkan abu-abu, terus tilam kita jemur, itu ya biasanya kayak gitu. Kalau penanganannya yang itu gejalanya itu ya
Jadi mau macam mana. Jadi kelanjutannya ini Pak, apa konsul ke dokter paru-paru atau spesialisnya, atau ibaratnya kayak apa lagi Pak? Atau langsung di foto aja gitu Pak? Iya, kalau namanya foto itu ya harus. Itu namanya penunjangnya. Kalau dokter paru itu ya harus ada fotonya. Nggak bisa kita langsung gitu aja. Makanya gini aja, kalau memang apa, saran saya datang ke rumah sakit, konsul ke dokter paru, lalu langsung ke dokter paru, nanti disuruh foto itu, difoto, baru ada hasil langsung dibacakan sama dia, kan gitu. Ada nggak ada itu kan dia yang menentukan, istilahnya namanya dokter spesialis. Nanti pun sudah selesai itu bisa kita alihkan ke ini puskesmas menyiapkan obatnya gratis, kan gitu. Makanya lebih jelasnya ya itulah ke dokter paru lah, apalagi sekarang kan bisa aja sih BPJS ada rujukan, kita rujukan puskesmas lah, kan gitu, biar lebih jelas, kan gitu. Nah itu aja. Mungkin sudah cukup jelas Pak penjelasan dari Bapak. Nanti kalau apa saya konfirmasi lah, atau lebih lanjut ke rumah sakit Bapak aja Pak. Ya Pak. Bisa kalau misalnya itu ada masalah, penting datang aja. Mungkin cukup sekian ya Pak. Apanya Pak? Oke Pak, makasih ya Pak. Assalamualaikum Pak.